Helo Pawb a croeso I Teyrnas y Teulu. Mae'r fideo yma yn mynd I bod yn eitha wahanol, mae'n mynd I bod yn byrach, ond mae'n fideo rili pwysig oherwydd ni am mynd trwy yr 3 esiampl gorau o'r celf natur. Dwi wedi cael lot o esiamplau wahanol sydd wedi cael ei anfon I fewn, a dwi eisiau just cychwyn trwy deud diolch I pawb nath anfon celf I fewn I fi I weld. Mae yna wedi bod lot o celf yn dod I fewn, a lot o celf rili dda, a dwi'n gallu weld bod yna lot o ymdrech sydd wedi cael ei rhoi I fewn i'r celf. Felly dwi eisiau cychwyn trwy deud diolch I pawb nath cymryd rhan, pawb nath wneud y celf a anfon I fewn, a mae'n neud fi'n rili hapus weld bod pobl yn mwynhau wneud y gweithgareddau. Ond rwan ydy'r amser mynd trwy y 3 darn gorau. Felly, I cychwyn, dyn ni hefo'r darn yma gan Elain ac enfys o wain fawr. Fel ti gallu weld, mae yna cylch rili taclus allan o mwsog a dail, a mae yna patrwm rili neis, a mae'r blodau coch yn y canol yn rili wneud y darn yma I sefyll allan. Nesa, mae gennym ni y darn yma gan Brychan a Gito o Llanuwchlyn. Gyda'r ffrâm sydd wedi cael ei creu allan o gwair a croes o'r hanes y Pasg, a mae yna lot o ymdrech sydd wedi cael ei rhoi I fewn i'r darn yma hefyd, felly diolch yn fawr iawn am hynny. Ac yn ola, mae gennym ni y darn yma gan Mae'n a Seren Wen o'r Gaiman gyda llun hyfryd o coed a bryn allan o creigiau lliwgar a croes ar y top. Diolch yn fawr iawn eto am cymryd rhan a llongyfarchiadau i'r 6 artistiaid. Wythnos nesaf bydd yna sialens wahanol I chi anfon esiamplau I fewn I fi eto, ond tan hynny, diolch yn fawr am gwylio. Hwyl fawr a pas capus. Tara.